Virtual greetings everyone. Today we are going to start exercise 7C based on identity a plus b whole square is equals to a square plus b square plus 2ab. So let's start from the question number 1. As we know that about the identity a plus b whole square, which is equals to a square plus b square plus 2ab. So let's take an example which is based on this exercise. Factorize x square plus 4x plus 4. To factorize this question, firstly we will check how many terms are there. There are 3 terms. How many terms are there? 3 terms. And all these 3 terms have positive sign. तीनों टर्म का आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है? पॉजिटिव साइन दिख रहा है. टू फैक्टराइज एक्स स्क्वायर प्लस 4x प्लस 4. फर्स्टली वी विल काउंट हाउ मेनी टर्म्स आर देयर. कितनी टर्म्स हैं यहाँ पर? 3 टर्म्स हैं विद द पॉजिटिव साइन. और तीनों टर्म का ही हमारे पास क्या साइन है? पॉजिटिव साइन है. एंड हाउ मेनी स्क्वायर टर्म्स आर देयर? एक्स स्क्वायर इज द स्क्वायर ऑफ एक्स. 4 is the square of 2. All these 3 terms have positive sign, so we can apply the identity a plus b whole square, which is equals to a square plus 2ab plus b square. There are 2 terms. आपको यहाँ पर 2 टर्म दिख रही है, which is the square of any number, जो किसी ना किसी नंबर का क्या होगी? स्क्वायर होगी. Now compare this given terms with this identity a square plus 2ab plus b square. From this expression, value of a will be equals to a. आपके पास a स्क्वायर को जब आप x स्क्वायर के साथ कंपेयर करेंगे, so we can get the value of a which is equals to x. हमें यहाँ पर a की वैल्यू मिली है, वो a की वैल्यू क्या है? x है. After that, when we will compare b square with 4, now we can get value of b which is equals to 2 square, because b square is equals to 4 and 4 is the square of 2. So value of b will be equals to 2. Now there is 2ab. Value of a is x and value of b is 2. It will be equals to 4x. So this expression, so we have value of a is equals to x, value of b is equals to 2, and its whole square is equals to x square plus 4x plus 4.
Let's take one more example. Z square plus Z minus 1 by 4. Again, how many terms are there? We have again 3 terms. हमारे पास फिर से कितने टर्म्स हैं? 3 terms given है. In this condition, one term having negative sign और यहाँ पर एक टर्म का साइन हमें कैसा दिख रहा है? नेगेटिव दिख रहा है. So we can apply the identity of a minus b whole square, which is equals to a square plus b square minus 2ab. Now we will compare the given expression with this identity. जो भी हमें एक्सप्रेशन दिया है उसे हम सेम इस आइडेंटिटी से कंपेयर करेंगे. ए स्क्वायर कंपेयर विद द जेड स्क्वायर. सो वी विल गेट द वैल्यू ऑफ ए इक्वल्स टू जेड. जब हमने ए स्क्वायर को जेड स्क्वायर के साथ कंपेयर किया, सो वी हैव द वैल्यू ऑफ ए इज इक्वल्स टू जेड. तो हमें ए की वैल्यू क्या मिल गई? जेड मिल गई. Now we have to find the value of b square. When we will compare the value of b square with 1 by 4, b square is equals to 1 by 4. As we know that very well, square of 1 is equals to 1 and 4 is the square of 2. So we can write 1 by 4 as 1 by 2 square. Now value of b will be equals to 1 by 2 and the last term is 2ab. 2 multiply value of a is z and value of b is 1 by 2 and we can get z from there. और हमें यहाँ से क्या मिल जाएगा? z. So value of a is z, value of b is 1 by 2. a minus b whole square is equals to a square plus b square minus 2ab. Value of a is z. So at the place of a we can write z. Value of b is 1 by 2. So at the place of b we can write 1 by 2 and the sign between them is minus whole square, which is equals to z square plus z minus 1 by 4. I hope students you have understood the exercise 7C, which is based on the identities a plus b whole square and a minus b whole square.